les matins, 6h-9h, c'est le double expresso RTL. Professeur de sa mère, c'est à vous. Un rêve envoyé par Laura. Laura qui nous écrit Damien dans la Somme et non pas Damien qui nous écrit la Somme dans la Laura, puisque ça ne veut tout simplement rien dire. Complètement. Bonjour monsieur de sa mère, j'ai besoin de votre aide. J'ai peur d'avoir perdu la boule. Cette nuit, j'ai rêvé qu'avec mon compagnon, on se trouvait à bord d'un avion qui était sur le point de s'écraser. Avec une chorale qui chantait, on a réussi à s'en échapper à l'aide de parachutes pour ensuite finir dans l'eau, séparés. Moi, englouti par une baleine avec plusieurs autres passagers. On s'est retrouvé à passer devant un jury de crustacés pour savoir si on pouvait sortir vivant de la baleine. Puis je me retrouve en béquille avec un plâtre. Le rêve se termine au bord d'une plage, je me retrouve sur un brancard, amoché, puis je retrouve mon compagnon, amoché aussi, mais en vie. Le rêve prend fin, on se tient main dans la main. Alors monsieur de sa mère, pourquoi ai-je rêvé d'un crash d'avion, d'une chorale, ainsi que d'une baleine, d'un saut en parachute et surtout d'une jambe dans le plâtre et en béquille? Suis-je devenue folle? Ah, aidez-moi à comprendre, ça m'obsède. Alors, professeur de sa mère, en dehors de lui dire d'arrêter la drogue, que faire? Bah non, mais c'est très simple, Laura. Oui, évidemment, vous êtes devenue folle. Mais vous êtes complètement tarée, Laura. Vous avez pété une durite. Il faut immédiatement vous faire accepter aux urgences psychiatriques et vous enfermer dans une pièce capitonnée attachée par une camisole de force. Là-bas, on va vous injecter un puissant neuroleptique qui va vous plonger dans un état végétatif et vous ne verrez plus jamais personne. À moins que ce que vous ne racontiez là soit effectivement un rêve. Et c'est vrai qu'en relisant votre courrier, vous commencez en disant « Cette nuit, j'ai rêvé que… ». Ah ouais, mais à culpa. En lisant un peu vite, j'ai cru que vous nous racontiez une anecdote, Laura. Pardon, donc évidemment, je retire tout ce que je viens de dire. Oui, et puis en plus, c'est le but de ma chronique. Ah oui, c'est ça. Oui. Alors, si j'analyse votre rêve, je dirais tout simplement que vous vous sentez oppressé dans la vie. Bah oui, l'avion, le ventre de la baleine, et que votre compagnon et vous-même traversez les épreuves avec plus ou moins de facilité, mais que vous vous en sortez toujours grâce à votre amour pour les fruits de mer. Voilà, mais je dirais aussi que vous aimez les nains de jardin en plâtre. Et que vous posez votre vélo sur la béquille et que vous n'avez pas détesté le film Les choristes. Voilà. C'est moins original, mais en tout cas, c'est médical. Vous avez l'impression que je vous ai percé à jour et que j'arrive à lire dans votre tête, Laura? Bah oui, mais ça fait aussi partie de mes compétences. Voilà. Et c'est sans doute pour ça que Johnny a écrit une chanson sur vous, Laura. Ou pas d'ailleurs, je crois qu'il l'avait écrite avant. Enfin, bref, je vous souhaite quand même une bonne journée, Laura. Dès votre réveil, 6h-9h, le double expresso RTL 2.